Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҭоуба ашьҭаҵара аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу узырбо хҭысуп. Атәылахьчара аминистрра аҟны арра маҵзура ахысра иазыхиоу аҿар ҭоуба шьҭарҵеит. Иарбан хықәкы хадақәоу инанагӡо ахәыҷқәеи аҭаацәеи рсоциалтә цхырааразы амаҵзура? Ҳазыҟаҵоума амшынҭалара асезон? Аԥсны архивтә усбарҭа аҿиашьа ашьақәгылара. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Имҩаԥысит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаби Урыстәыла аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ Александр Новаки уи зхадараҿы дыҟоу аделегациеи реиԥылара. Аиԥылараҟны ҩганктәи аусеицура азҵаарақәа ирылацәажәон. Иззааҭгылоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан аусеицура ԥхьаҟатәи аԥеиԥш, иара убасгьы ареспублика фымцалашарала аиқәыршәара, Аԥсныҟа анефть аалыҵқәа еиԥмырҟьаӡакәа раагара. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аусеицура ахә ҳаракны ишьеит. Иагьышьақәирӷәӷәеит аԥсуа ган иҵегьы еизааигәаны аусеицура ишазыхиоу. Аиԥылараҿы инаҵшьны иазгәаҭан ҩ-ҳәынҭқаррак рзакәанԥҵаратә усурақәа реизааигәатәра аҭахны ишыҟоу. Арратә ҭоуба ашьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп архәҭазы. Ҿыц арратә маҵзурахь инаԥхьаз аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Мызкы иалагӡаны дара рафицарцәа аҽазыҟаҵарақәа рыцмҩаԥыргон, анаҩс архәҭақәа рахь еихыршоит. Шәахәаԥш анҵамҭа. 18 шықәса ирҭыҵхьоу арԥарцәа арра маҵзура иахысроуп, уи досу иуалԥшьоуп. Дара аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы аҭоуба рыдыркылаанӡа аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит. Аҭоуба адкылара иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥган. Кәадура аҭоуба зуеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи Аконституциа азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо. Хьаҳәа-ԥаҳәа дышрынасыгӡо арратә ԥҟарақәеи арԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Исҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишақәнаго ишынасыгӡо. Сыжәлари, сыԥсадгьыли, Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи, ахьыԥшымреи, Аконституциа ашьақәгылашьеи хаҵарала ишысыхьчо. Арсоу Қәҭелиа 18 шықәса ихыҵуеит. Иара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых факультет аҿы аҵара иҵоит. Иахьатәи амш зегь ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын ҳәа азгәеиҭеит арԥыс. Сара убас исыԥхьаӡоит, нас, ҳабацәа, ҳабдуцәа абас иахьа ихьчаны ҳаԥсадгьыл шьала икәабаны, ҳбызшәеи ҳафлаги иахьанӡа иаҳзааргазар, ҳара арра ҳцартә уи уалс иҳадуп, нас, имцо хәыҷык са сзықәдуум, ицо ауаа роуп, сара сзықәдуу, уи ҳара уалс иҳадуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Аҭоуба адкылара аҟынӡа дара ахысит аруаа аҿарацәа ркурс. Мызкы иалагӡаны азеиԥш артә ҽазыҟаҵарақәа ирхысуан. Уи аан арҵаратә центр аҿы аҿар атактикатә, амцатә, ацәаҳәақәыргыларатә, азеиԥшратә ҟаԥҵа уҳәа рыла иазыҟарҵон. Арҭ амшқәа баша имцеит. Асолдаҭцәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит ҳәа азгәеиҭеит акапитан, актәи авзвод акомандаҟаҵаҩы Алмасхан Делба. Иахьа аруаа даара гәырӷьара ду рымоуп, ирбзиан рхы аадырԥшит. Мызкы иалагӡан идҳарбақәоз апрограммақәа зегьы ибзиан игәныркылеит, шьаҿеиқәшәала, ныҟәашьа, устави, зегьы-зегьы ибзиан иаадырԥшит рхы, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, иахьа дара аруаа рҭаацәа изааӡаз, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, абри аҩыза ахәыҷы бзиақәа ахьырааӡаз. Аҭоуба адкыларазы ацәаҳәа иқәгылаз аҿар рҭаацәа рзықәдууп. Дара ирҳәоит, дарбанызаалакгьы аԥсадгьыл ахьчара шиуалу. Агәабзиара рыманы абзиарақәа рбо Анцәа иҟаиҵааит. Ахәыҷы бзиақәа роуп зегьы, нас ачастқәа рышҟа ицозар акәхап. Уахь иахьнеиуагьы служит ибзианы иҟарҵо, абзиарақәа рыманы Анцәа иҟаиҵааит. Абзиарақәа ҟалааит, иахьабалак аибашьра Анцәа иҟаумҵан. Ақәҿиара бзиақәа, аманшәалара, рҭаацәагьы рыгымхо, зегь рыла аизҳара, агәырӷьара рауа, агәабзиара рыман, ҳаԥсадгьыл рыхьчо, ҳаԥсадгьыл азыҳәан ишьақәгылан Анцәа иҟаиҵааит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра шықәсык ахь ҩынтә арра маҵзура ахысразы зықәра аҵанакуа аҿар рыдыркылоит. Арра маҵзура ахысразы аҭоуба здызкылаз аҿар еиуеиԥшым архәҭақәа рахь еихыршоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, ҷыдала «Сабшалазы». Аҟәа аҳабла ҿыц аҿы иҟоу аамҭалатәи агәамсам еизгарҭа «Ахәаша» ахәылбыҽха амца акит. Хыџьара амца ахыҵнахуан, ибылуан гектарк иназынаԥшуа аҵакыра. Аҭыԥ аҿы аус руан Аҟәа ақалақь амцарцәара еиқәырхаратә гәыԥқәа, уажәазы амца ахы ахьыҵнахуаз аҭыԥқәа дырцәеит. 9 числа поступило сообщение о возгорании в 19 часов 45 минут. По прибытию на место происшествия было обнаружено, что на территории таксопарка, расположенного в городе Сухум по улице Гумистинской, 10, на территории горело, значит, складированный мусор. В тушении пожара принимало участие четыре отделения ПСО по охране города Сухум, из них три автоцистерны, а также было задействовано отделение спасательное. А также была задействована для тушения пожара специальная техника администрации города Сухум. Причины пожара сказать пока невозможно, потому что идёт расследование, но можно предположить ориентировочно о том, что доступ к этой мусорной свалке был свободен, причиной могло бы послужить неосторожное обращение с огнём. Тушение производилось методом подвоза воды. В принципе, сложности техники было достаточно. Администрация города Сухума выделила достаточное количество специальной техники для того, чтобы разгребать эти складированные глыбы мусора. Сегодня в 9 часов 15 минут наше отделение пожарное по ПСО по охране города Сухум было направлено на место происшествия. Там очагов пламени не было, были очаги задымления, чтобы окончательно локализовать пожар. Иуадаҩу аԥсҭазааратә ҭагылазаашьа алҵра, зхала зымч ақәымхо аҭаацәара рыцхыраара, ахәыҷқәа иахәҭоу ақәҵаракра рыҭара уҳәа аус нагӡатәқәа жәпакы нанагӡоит ахәыҷқәеи аҭаацәеи рсоциалтә цхырааразы амаҵзура. Статистикала ҳахәаԥшуазар, 2022 шықәсазы аус рыдулан иааизакны 700 инареиҳаны аҭаацәарақәа. Абарҭ азҵаарақәа дырзааҭгылеит ахәыҷқәеи аҭаацәеи рсоциалтә цхырааразы амаҵзура Гәдоуҭатәи аҟәша аусзуҩ Саида Кәыҵниаԥҳа. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Асоциалтә усура занааҭк аҳасабала ҳтәылаҿы аҿиара иалагеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы. Ахәыҷқәеи аҭаацәеи рсоциалтә цхырааразы амаҵзура аԥҵан 2017 шықәсазы ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ Аҟәатәи аофис ацхыраарала. Еиҿкаан асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра ихацнаркыз аԥышәаратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ииуль мза 2016 шықәсазы ари амаҵзура аҟәшақәа аартын Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Саида Кәыҵниаԥҳа амаҵзура Гәдоуҭатәи аҟәшаҿы аус луеит. Лара жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рфакультет далгахьеит, аха занааҭла иахьатәи аамҭазы социалтә усзуҩуп. Лусура шыцәгьоугьы дазгәдууп. Ҳәарада, ацхыраара ажәа анаҳҳәо, ара изгәаҭатәуп, ҳара ҳмаҵзура ԥарала цхыраара ҟарҵаӡом. Ҳара раԥхьаӡа амаҵзура аспециалистцәа асигнал анрулак аамҭа инаркны, ҳәарада, ари ахҭыс ашәҟәы абаза иҭаҳгалоит. Анаҩс, ҳара ҳмаҵзура иазгәасҭар сҭахуп, ҳмаҵзура аспециалистцәа араионқәа зегьы рҿы ирымоуп амашьына, рхатәы автомашьынақәа, ианаамҭоу асигнал ақәҿыҭра азыҳәаны, ирласны ақәҿыҭра азыҳәаны, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы анеиааиразы, убасгьы аҩнқәа рҿы иахьынхо аҭыԥқәа рҿы анеиразы. Убри азын иаразнак асигнал аҟаҵаразы ахәыҷы ашәарҭара дҭагылазар, аамҭа мгаӡакәа асигнал иақәҿаҳҭуеит. Анаҩс ҟалоит асигнал иацу апроблема аҵакы иашамзар. Иашамзар, уи ахҭыс иаркуп ҳәа иԥхьаӡоуп аспециалист изы, аха иҟалалоит ахҭысқәа, ҳара ҳмаҵзура уи аус аҿы акгьы наҳзыҟамҵо, усҟан ҳара даҽа усҳәарҭак ахьы иҳашьҭуеит уи ахҭыс. Иаҳҳәап, амилициа арҵаҩцәа роума, амчратә органқәа роума, убарҭ ҳазегьы ҳаицхыраарала апроблема аӡбара алҳаршоит. Амаҵзура аҿаԥхьа ихадоу уснагӡатәқәаны иқәгылоуп, аԥыжәарагьы амоуп иуадаҩу аԥсҭазааратә ҭагылазаашьа алҵра, зхала зымч ақәымхо аҭаацәара ган рацәала рыцхыраареи ахәыҷқәа иахәҭоу ақәҵаракра рыҭареи, урҭ рзинқәа рыларҵәареи рзы аҭаацәа рхатәы лшарақәа рырӷәӷәара, ахәыҷи аҭаацәареи реиҟәыҭхара алмыршара. Астатистика ҳахәаԥшуазар, 2022 шықәсазы аус рыдулан 700-к инареиҳаны аҭаацәарақәа. Иҟоуп мап ҳцәызгогьы, аха ҳара аспециалистцәа аусура ианалагоз, еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аекспертцәа рхархәарала иахысит арҵаратә курсқәа. Урҭ акурсқәа рҿы ҳара еиуеиԥшым ахҭысқәа рыла, аҿырԥштәқәа рыла иаҳдырҵеит ауаҩы, проблема змоу ауаҩы изнагашьа, уи аӡбашьа, ихала аӡбашьа, ҳара уи апроблема аӡбара ҳара иҳаӡбаӡом, аӡбашьа дҳарҵоит. Аиҿцәажәара ҳасабала, ҳәарада, ирызнаҳгоит абри апроблема имыӡбахар ахәыҷы изы ишшәарҭахо анаҩстәи иԥсҭазааразы. Раԥхьаӡа иҟалап зынӡагьы исзеилкааӡомызт ари аусурахь саналагоз, Аха нас еилыскааит, ари аусураҿы ҷыдала уазнеироуп, ахәыҷқәа ирызкуп, раԥхьаӡа иргылан ахәыҷқәагьы бзиа избоит, уигьы мзызуп сзалагаз. Убасгьы ахәыҷқәа рԥеиԥш бзиахароуп ҳаԥсынра. Уи бзиахаразы ҳара ҳазегьы аусбарҭақәа роума, ҳара ҳоума, иқәынхо рызегьы ҳнапқәа еибаркны, абас ахәыҷқәа иуадаҩу аҭагылазаашьа рмоуразы иҳалшо ҟаҳҵароуп. Ари аусура принцип хадас иамоуп аконфиденциалра. Убри азын зынӡагьы санааиуа аҳәара азин сымаӡам, ҳахьнеиз, ҳахьааиз, аиашаҵәҟьа азыҳәан уи ҳара ҳзыҳәан закәануп, ихадоу закәануп аконфиденциалра. Аха ишԥазнеиуа, шьҭа еилыркаауеит ари ус даараӡа ишыхадоу, зны-зынла уи аҩны санааиуа, уахьыҟаз аҭаацәара зны-зынла абас иуадаҩра аҭагылазаашьақәа анубалак, маҷк угәы унархьуеит. Ари зегьы ухугароуп. Убри азы аҩны уанааиуа, еиҳа уԥсы ушьаратәы, уҭаацәа уанрылатәалак, уи зегьы еиҳа иухыԥсаауашәа угәы иабоит. Саида дырзааҭгылеит асоциалтә усзуҩцәа ирԥыло ауадаҩрақәа. Раԥхьаӡа иргыланы, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы имаҷуп, иҟаӡам зынӡагьы ахәыҷы иԥсихикатәи еилагара змоу диагностика аҟаҵаразы аусбарҭа, амедицинатә усбарҭа. Иҳамоу аԥсихиатр больница, уи ахәыҷтәы ҟәша амаӡам. Убри азын ари ауадаҩрақәа ҳазцәырнагоит. Ну, ирацәоуп ҳәа ишԥа, уажәы 20 рҟынтәи, ну, 2000 рҟынтәи 50 рылоуп. 50 роуп, ҳара ҳҳәынҭқарразы ари проблема дууп. Иҳамаӡам убасгьы, иаҳҳәап, арҩашьыгатә маҭәахәқәа иазхьаԥшуа аҿар рзы аусҳәарҭақәа, абри реабилитациа ҳәа зышьҭоу иахьахысуа имаҷуп убарҭ рҩызцәа медицинатә ҟәшақәа. Раԥхьаӡа аусура ҳаналагоз, амаҵзурақәа, аусбарҭақәа зынӡагьы ирзеилкааӡомызт ҳара ҳусура аҵакыс иамоу. Аха уажәшьҭа ашықәсқәа цоит, аԥышәа иаҳнарбоит ҳара ҳус, ҳмаҵзура, ҳнапы злаку аус ишхымԥадатәиу. Аха ауадаҩрақәа ҳрылацәажәозар, араҟа ицәырҵуеит убри аҩыза ауадаҩра, ҳменталитет иадҳәалоуп абри аҩыза ажәа иԥхашьароуп ҳәа. Ианырӡо аамҭазы ҳара иаҳцәыӡуеит ҳхырхарҭа, иаҳзыԥшааӡом апроблема иахьӡоу, иаҳҳәап, ашколқәа рҿы убри аҩыза ауадаҩра цәырҵуеит, римиџ ԥхасҭарымтәразы апроблема иҟоу атәы рӡоит, ирҳәаӡом. Рхала ирыӡбозаргь ҟалоит, аха ҳара ҳҿынӡа иааиӡом. Амаҵзура ацхыраара ҟанаҵоит иара убас апекунцәа рганахьала ахылаԥшра аныԥсыҽу, ахәыҷқәеи азакәани анеишьашәалам, аҭаацәара рынхарҭа анҽеим, усура анрымам. Иҵарны иқәгылоу апроблемақәа рахь иԥхьаӡоуп аҭаацәарақәа рҿы иҽеим ашьцыларақәа, аԥсихикатә шьақәҟьара, аконфликт еизыҟазаашьақәа уҳәа егьырҭ афакторқәа ирыхҟьаны ахәыҷы иҭагылазаашьа аныуадаҩу. Абри зегьы аԥырҟәҟәааразы уахи-ҽни аус руеит ахәыҷқәеи аҭаацәеи рсоциалтә цхырааразы амаҵзура аусзуҩцәа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала сабшалазы. Сынтәа аҽыкәабаратә сезон официалла иаартхоит рашәарамза 15 рзы. Аха уажәнатә ашоурақәа ҟалеит. Аӡҭалаҩцәа рхыԥхьаӡара ацлара иаҿуп. Иабанӡазыхиоу аҭыԥантәи амшын аҟәарақәа? Изеиԥшроузеи урҭ рҭагылазаашьа? Арҭ азҵаарақәа рҭакқәа анаҩстәи анҵамҭаҿы. Ҳтәылахь хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа раара зыбзоуроу, жәаҳәарада, раԥхьаӡа иргыланы Амшын Еиқәа ауп. Аԥхынтәи амреи амшыни ари аҩыза аԥсшьара ихнамхуа дазусҭда? Ҳтәылаҿы официалла макьаназы аҽыкәабаратә сезон шаартымгьы, иҟоуп амшын аҭалара иалагахьоугьы. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы аҟәараҿы иҳақәшәаз иашьеи иаҳәшьеи Вики Игори иаҳзеиҭарҳәеит араҟа раамҭа шырхырго. Рхала рыԥсшьара мшқәа шьақәдыргылоит, ргәы ҟазҵаша аинтерес рызҭо рацәоуп. Иаҳҳәап, арҭ амедузақәа. Когда я первый раз взяла медузу в руки, это было как-то чуть-чуть противно. А потом я стала смело их в руку брать. Поняла, что они очень милые. Скажи, как тебе море? Тёплое, холодное? Такое средненькое, и тёплое, и холодное. Амшын аҟәара ашәарҭадара ахылаԥшра аҭара акрызҵазкуа хырхарҭаны иҟоуп. Ауаа рыԥсшьарҭа ахьырхырго аҭыԥқәа ишахәҭоу еиԥш иазыҟаҵазароуп. Аӡҭалара аамҭа ааиаанӡа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зышәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа, ҳтәыла ақалақьқәа рнапхгареи ауаа рыԥсшьара аамҭа ахьырхырго аҭыԥқәа рнапхгаҩцәеи адҵақәа рырҭеит. Дара аҟәарақәа рыҟны ашәарҭадаразы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаароуп. Аԥсны иахьаҵанакуа ҳа ҳҿы иҟоуп 17 ҟәара. Уи нас ақалақьқәа рҟәарақәа, насгьы асасааирҭақәа ирыҵанакуа аҟәарақәа роуп. Иахьала иаҳҳәозар, ҳара аекологиатә ҟәшеи ақалақьқәа рахадареи ҳареи ҳааилацәажәан, лаҵарамза аныҟаз, абри аӡҭаларатә аамҭа официалла иаатхоит ҳәа, рашәара 15 рзын. Убри аамҭа аанӡа хәымш шыбжьо амшын аҟәарақәа зегьы ишахәҭоу иҟазароуп. Изықәныҟәатәу аԥҟаррақәа хәба ыҟоуп: амшын аҵа арыцқьара, аӡҳәаа арбагақәа рышьақәыргылара, аӡҭалара азин ахьыҟам адырга ҷыдақәа рыргылара, аԥсеиқәырхацәа рҭыԥқәа рыҟаҵара. Хәҭак уи амшын есышықәса ицәқәырԥоит, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, убри азыҳәан аӡҭалаҩцәа аӡаҵаҟа ицаны иҟоу гәарҭароуп, акыр ҭажьзар иҭыргароуп. Уи хәҭак. Аҩбатәи ахәҭа, ҟәарацыԥхьаӡа дамазароуп аԥсеиқәырхаҩ, аԥсеиқәырхагатә нышьа иманы. Ахԥатәи ахәҭа, аӡы adzсара ахьынӡауа иҟазароуп агьежьтә дыргақәа. Аԥшьбатәи ахәҭа, аӷба хәыҷқәа ҭаларц азыҳәан иҟазароуп амҩахәасҭа адыргақәа, агьежьтә дырга хәыҷқәа рыла иҟаҵаны. Ахәбатәи ахәҭа, иҟазароуп абираҟқәа аҭалара ианауа ма ианамуа. Бираҟ 20 гылазар, амшын ҭалара иауеит. Бираҟ еиқәаҵәа игьежьны иамазар, амшын ҭалара иҟалаӡом. Уахынла амшын иҭамлалароуп ауаа, мамзаргьы амшын анацәқәырԥо иҭамлалароуп ауаа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ирацәахеит амашәырқәа. Ауааԥсыра агәҽанызаара аамырԥшӡакәа аӡы иҭалоит. Дара ахырҩа арҭоит амш цәгьақәа раан аӡы аҭалара шыҟамло, иара убас ауаҩы ижәны даныҟоу аӡы дҭалар ҟалаӡом. Иахьатәи ала иаҳҳәозар, абыржәы амшын аҟәарақәа, абри асасааирҭақәа ирымоу, убырҭ иаҳа иҟаҵаны ирымоуп. Избан акәзар, уа иаҳа имаҷуп аҭыԥ. Уажәтәи иаҳҳәозар, Тамшь аҟәара убырҭ иҟаҵаны ирымоуп асасааирҭа. Арагьы Синоп аганахь ҩыџьара ирымоуп амшын аҟәарақәа, убырҭгьы иҟаҵаны иҟоуп. Ақалақьқәа рахадара макьаназын абжьы агьежьтә дыргақәа Аҟәа иахьаҵанакуа ҳара ҳрыцхраауеит иҳаргыларц убарҭ адыргақәа, насгьы аӡаҵаҟа иҟоу сасҟын аус зуа аӡҭалаҩцәа убра идрыцқьоит. Амшын аҟәара ишахәҭоу ианыҟамла, ҳара ахарԥса рықәаҳҵара ҳалшоит 12 000 мааҭ рҟынӡа. Нас убри ашьҭахьгьы аамҭа раҳҭоит мчыбжьык аҟынӡа, ианыҟарымҵалак ишахәҭоу ҳаԥҟарақәа рыла. Ҳара докладла ҳминистр иаҳҳәоит, нас Аԥсны Ахада иҟынӡагьы инаҳгоит. Имаҷым ахҭысқәа, аӡеибафарҭа аҭыԥқәа ауаа нагахьоу. Аҟәа еиҳарак ишәарҭоу аҭыԥқәа ҳәа иԥхьаӡоуп аӡиасқәа Кьалашәыри Гәымсҭеи амшын иахьалало. Араҟа имаҷымкәа арыцҳарақәа ҟалахьеит. Аӡиас амшын иахьалало аҭыԥқәа рҟны иахәҭоу адыргақәа гылазароуп. Уаҟа амшын аҭалара шыҟамло зҳәо. Аха адырга ыҟазаргьы ауаа агәҽанызаара аадырԥшӡом. Уажәы Аҟәа ақалақь ахада нас ҳиацәажәон убри аԥсеиқәырхаҩцәа рзыҳәан. Ҳара шәҳацхраар убырҭ ауаа рыԥшаара азыҳәан. Ҳара зегьы ираҳҳәоит, ақалақьқәа рахадароума, арендала измоу убырҭ аҟәарақәа рзыноума, ауаа шәыԥшаар убра аус зуқәоу, уи нас аԥсеиқәырхаҩ иакәӡам, усгьы ауаа ишәыԥшаар, ҳара идҳарҵоит, уи уиаҟара аамҭа аҭахӡам, ауаҩы дзааҟәрылозар дышҭгатәу, ма аӷба хәыҷоума, анышьа хәыҷоума ишныҟәгатәу, убри зегь ҳара хәыда-ԥсада идҳарҵоит ҳәа раҳҳәоит, аха шәара ауаа шәыԥшаа, аулафахәы рышәҭарц, ҳара идҳарҵартә алшара ҳамоуп. Аҟәа ҳҳәозар, абра километрак аҟынӡа ыҟоуп, хҩык ыҟазароуп. Хәҭа-хәҭала иаҳҳәозар, 50 метр аӡә дамазароуп, аха ма хҩык ыҟазар ирылшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьазы азин ыҟоуп амшын аҭалараан ашәарҭадара еилазго рганахьала ахараԥса рыдҵара. Ауаа рзын 1000 мааҭ рҟынӡа иҟоуп ахарԥса. Аҟәара аангылан измоу, нас ишахәҭоу ҳаԥҟарала иқәымныҟәар, 12 000 мааҭ рҟынӡа ахарԥс рықәаҳҵоит. Дарбанзаалакгьы амшын иҭало агәҽанызаара ааирԥшлароуп. Иааигәа иҟоу ауаа рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭаимыргылароуп. Убри аангьы иаҳхаҳмыршҭыроуп ишәарҭоу аҭыԥқәа рҟны аҽыкәабара азин шыҟамло атәы зҳәо адыргақәа хырҩа шрыҭатәым. Убри аҟынтә ҳаԥсҭазаараҿы иааҟало зегьы лахьынҵоуп ҳәа аҳәара ҳаҟәыҵны, еснагь агәҽанызаареи аҳәатәхаҵареи аарԥшлатәуп. Ишаҳдыруа еиԥш, аӡы еиҳау мчы ыҟаӡам. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 9 рзы адунеи зегь аҿы иазгәарҭоит Жәларбжьаратәи архив амш. Иара раԥхьаӡа акәны иалагалан 2007 шықәсазы. Аныҳәатә мшы алхра ус баша иҟамлеит. Избан акәзар, ииуни 9, 1148 шықәсазы ауп ианаԥҵаз Жәларбжьаратәи архивтә хеилак. 2008 шықәса рзы архив амш аназгәарҭоз, ари ахеилак 60 шықәса ахыҵрагьы иазгәарҭон. Иахьатәи аамҭазы иарбанзаалак имаҷу иду аусбарҭақәа аиҿкаарақәа рхатә архивқәа рымоуп. Ҳазааҭгылап Аԥснытәи аҳәынҭқарратә архив. Ажәабжь иацылҵоит сколлега Сариа Кәарцхиаԥҳа. Архив, ари агерби, абираҟи реиԥш иарбан милаҭзаалак азы аҳәынҭқарратә атрибутны иԥхьаӡоу усбарҭоуп. Уи еиуеиԥшым афактқәа реицакра алзмыршо, аҭоурых еиқәзырхо акы акәны иқәгылоит. Ашәышықәсақәа раԥхьа иҟаз аазырԥшуа, аҭоурыхтә, аполитикатә, аекономикатә, акультуратә уҳәа адокументқәа ҳаԥшаар ахьҳалшо архив аҿы ауп. Асовет мчра ду анышьақәгыла Аԥсны, Нестор Лакоба иааиҵаз аҭҵаарала абри аҩыза адҵа шьақәыргылан архив усбарҭа еиқәыршәаратәы. Вот убри асовет мчра анышьақәгылоз аҟынтәи ҳҭоурых, бас, ҳҭоурых иалагеит, бас ҳҳәап, нас, аусура, архив аусура иалагеит. Раԥхьа, нас, ара архив анапхгаҩцәа акраамҭа рҽырԥсахуан, Иващенко дыҟан, Меерсон, егьи убас егьырҭгьы. Раԥхьаӡа абри архив атәы зҵаз, архив усутә ҭызҵаауаз ҳәа издыруаз, иҟаз Опет Окранович Тулумџьан иакәын, Аԥсны архив иахагылаз. Уи аамышьҭахь Џьонуа дыҟан, Кәымф Ломиа дыҟан. Аибашьра алагаанӡа абри асовет мчра аныҟаз, 60-тәи ашықәсқәа раан иаргылан архив азыҳәан ахыбра ҷыда. Иара убжә ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы акәӡамызт иахьааз. Иара иҟан астадион Динамо аҿыц азааигәара, абра ауахәама хәыҷқәагьы ҩба гылоуп. Убракәын иахьгылаз, убарҭ ауахәамақәагьы архив иатәын. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсны аԥсуаа ишыртәу шьақәзырӷәӷәо афактқәа рықәгара хықәкыс иҟаҵаны, жьҭаарамзазы 1992 шықәсазы ҳтәыла аҳәынҭқарратә архив амца ацраҵаны ирыблит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә архив хада абылра ааха ӷәӷәаны иҟалеит аԥсуа жәлар рзы. Амца иалаблит хәы змаӡам архивтә документқәеи 100000 инареиҳаны аусумҭақәеи. Убри аҩыза аматериалқәа ыҟан, иара афонд урысшәала иахьӡын «Абхаз Переселенстрой» ҳәа. Иаҵанакуаз шәасҳәап, абри 30-тәи ашықәсқәа раан Аԥсны Қарҭ инадырҵа, Қарҭтәылантәи абрахь Аԥсныҟа нхара иааргон ҳгәылацәа. Убарҭ рсиақәа, рыхьӡқәа, иахьынхоз, иахьдынхоз, рыҩнқәа шдыргылоз, зегьы зҳәоз аматериалқәа убри блит. Иблит Аԥсны Центральный исполнительный комитет ҳәа, Совнарком, абри Аԥсны аишьақәыргылара, аҳәынҭқарра ашьақәыргыла зҳәаз аматериалқәа. Араҟа иҵәахны иҟан Аԥсны иҟаз ауахәамақәа рдокументқәагьы. Уи Аԥсны мацара акәӡам, Сухумская епархиа ҳәа иҟан, убри аепархиахь иаҵанакуан ауахәамақәа зегьы, абри Амшын Еиқәа иаҵанакуаз Азовынтәи Баҭымынӡа иҟаз зегь блит, акымзарак акы аанымхеит. Аха гәырӷьарас иҳамоу абарҭ ауахәама хәыҷқәа, абыржәы Костел и Кирхе иахьа урҭгьы архив иатәын. Убраҟа иҳаман иҵәахны апленка хәыҷқәа. абарҭ аматериалқәа иҭыхны иахьыҟаз. Иҳәатәуп еиқәырхаз апленкақәа аус рыдуларазы аспециалистцәеи атехникеи шырҭахыз, уи аҿгьы ацхыраара рыҭан. Аҳәаанырцәынтәи иааган уи аус иазҟазаз. Араҟатәи ҳаспециалистцәеи дареи еицнарыгӡаз аус иабзоураны апленкақәа ацифрахь иагоуп. Дмитри Еник иҳәоит, дара зегьы иахәҭоу анормақәа инарықәыршәаны ишыҵәаху. Шықәсқәак раԥхьа Женева имҩаԥысуаз аиҿцәажәарақәа, абри ҳаргьы уа ҳҽалаҳархәын, убри аҟнытәи аҭагылазаашьа убра иҳарҭеит, ацхыраарагьы ҳарҭеит абарҭ апленкақәа аҭыԥ рықәҵаразы. Иахьазыҳәан 80-ҟа процент убарҭ аматериалқәа иаҳцәынхаз, иаҳзаанхаз, еиҭашьақәыргыло, аҭҵааҩцәа, аҭоурых бзиа збо ирылшоит иахьа абра архив аҿы иааины убарҭ аматериалқәа аус рыдулара. Аҳәынҭқарратә архивтә усбарҭаҿы аус руеит 20-ҩык инарзынаԥшуа. Дара еиҳарак рнапы злаку аҩырақәа реиҭашьақәыргылара ауп. 40-ҟа нызқь аҭоурых зҳәо аматериалқәа еиҭашьақәыргыланы иҳамоуп. Аусуцәа ҳҳәозар, аибашьра ҟалаанӡа архив аҿы 60-ҩык иреиҳаны аусуцәа аус руан. Иара аус зуагьы хәыҷыкгьы рықәра аԥхьа инеихьеит. Аҿар ауниверситет иалганы иаҳзаауеит, аус рур рҭахуп, аха аулафахәы иахьмаҷу азыҳәан шықәсык, ҩышықәсагьы иаанхаӡом, нас ицоит. Аматериалқәа иҳамоу еидкыланы, ибзианы ишьҭазароуп, иԥхасҭамхароуп, иҟоу ахьыҟоу ҳдыруазароуп, асистематизациа ҟарҵоит. Насгьы абарҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа 30 шықәса ҵит, нас уажәшьҭа Аԥсны ахақәиҭра иоуижьҭеи. Аус ахьыруагьы убрагьы аматериалқәа еизоит, дара рҿы иузыҵәахӡом, иузышьҭаҵӡом, нас арахь иааргоит, ҳаргьы убарҭ аус рыдаҳулоит. Ҳаус абжак иагоит абарҭ атәанчаҩцәа, атәанчаҩрахь инцо, аус шыруаз, иахьыруаз, аулафахәы ироуаз азҵаарақәеи убарҭ ирызхәыцуа абра ҳҿы иааиуеит, урҭгьы ҳрыцхраауеит излауала. Гәылнара Шамԥҳа хышықәса ҵуеит Аԥснытәи архив аҿы аус луеижьҭеи. Архивлара ҩнык лзаҩызахеит. Ари аус уагәыланахалоит ҳәа азгәалҭеит лара. Ну, мне нравится моя работа. Мы тут занимаемся, ну, это бумажная работа, архивная работа. Приводим в порядок документы, чтобы быстро их можно было найти. Присваиваем номера. Сложности, ну, в том, что документы иногда уже от старости ветхие становятся, мы их приводим в порядок, склеиваем. А так сложностей особых нет. Такая рутинная работа, ровная, можно сказать, нет никаких сложностей. Ну, важная. Ну, очень важная, потому что от этих документов многое зависит. Вот к нам приходят справки делать для стажа, и очень старые, которые давно лежат, не востребованные, они, оказывается, помогают им восстанавливать свой стаж. Люди получают на основании этого пенсии. Уажәы ижәбо ауадаҿы анапыла аҩырақәа аус адырулоит. Иҷыдоу амаругақәа рхы иархәаны, абӷьыцқәа қәыршәны аҩыра шьақәдыргылоит. Жәаҳәарада, уи имариам усуп, шәҟәык мызкы инадхало ыҟоуп. Егьа ус акәзаргьы, маҷ-маҷ иахьа еиҭашьақәыргылоу архивтә материал маҷым. Ижәбар шәылшоит, абра аус рыдырулоит абарҭ абӷьыцқәа, абарҭ ақьаадқәа. Ари ауахәамақәа, Аԥсны ауахәамақәа рҿы игылаз материалқәа ирымаз ауп. Абра иануп ииз, инхоз Аԥсны, даниз, аӡы данӡаахаз, даныԥсыз, дшыԥсыз, иихьуаз, егьыс абра зегьы ауаа рҭоурых, Аԥсны жәлар рҭоурых абра иануп. Аха дара рҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит абыржәы, еиҭашьақәдыргылоит, абас иԥжәаны иҟазар, абра ақәырҷабга ҟарҵоит, нас абри аҩыза ақьаад, абри японская бумага ҳәа иашьҭоуп, специальная. Абри иақәдырҷабуеит, инақәырҷабуагьы џьара аҩырақәа анызар, иалубааратә еиԥш иҟоуп. Насгьы иара абри ақьаад, иара ахаҭа ԥхасҭахаӡом, нас. Абри аамышьҭахь абри ианыҟарҵалак, нас асканер иахаҳхуеит, ацифровой копиа ҳәа иҳамоуп, убри нас аус аҵаурҭҵаацәа убри ала аус рыдыруеит. Арҭ ақьаадқәа, абарҭ абӷьыцқәа ианеиҭашьақәдыргылалак, нас иҵәахны иҳамоуп, уаҳа уаҩы иҳаҳҭаӡом, иԥхасҭарымтәыр азыҳәан. Еиҭашьақәдыргылахьоу аматериалқәа дрыхцәажәеит архив афонд ахьчара аиҳабы Саида Бераиа. Вот Гудаутский район, село Лыхны. Мы восстановили вот это, вот смотрите. Они были в ужасном состоянии. Видите, вот здесь, где белое, это то, что восстановлено. Да. В течение года, если мы восстановим, ну, книг 10, грубо говоря, но не больше. Потому что посмотрите, смотря в каком состоянии они находятся. Вот, например. Араҟа иара убасгьы ирымоуп аԥхьарҭатә ҭыԥ, уи аҭааҩ алшара инаҭоит ииҭаху аматериал аԥхьаразы, аԥшааразы. Араҟа иара убас акомпиутер иҭагалоуп ареставрациа зызу ашәҟәқәа. Аҭоурых ҭызҵаауа, егьысума, акры интерес рымазар, абра иааиуеит, абра илатәаны ирҭаху ашәҟәқәа раҳҭоит, ашәҟәы ыҟамзаргьы акомпиутер гылоуп, аус руеит, џьара акыр гәаԥханы ирбозаргьы, абра аус рутә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп, астудентцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, егьыс Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы. Аматериалқәа ауаа идҳарбартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьыҟоу, иҟоуп аҩыза аматериалқәагьы, секретный, шифр секретный ҳәа измоу, уи зегьы ыҟоуп, ҳәарада. Аха уи нас иахьатәиала ишәҳарбаӡом. Аԥснытәи архив ахыбра еиҭашьақәыргылан аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны 2014 шықәсазы. Араҟа иахьа иахәҭоу амаругеи атехникеи рымоуп. Рашәарамза 9 рзы адунеи зегьы аҿы иазгәарҭоит Жәларбжьаратәи архив амш. Иара раԥхьаӡа акәны иалагылан 2007 шықәсазы. Аныҳәатә мш алхра ус баша иҟамлеит. Избан акәзар, ииуни 9, 1950 шықәсазы ауп ианаԥҵаз Жәларбжьаратәи архивтә хеилак. 2008 шықәсазы архив амш аназгәарҭоз ари ахеилак 60 шықәса ахыҵрагьы азгәарҭан. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала сабшалазы. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аханаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы иашәымган шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.